Ferris wheel. Bianglala ke Ferris wheel. Ferris wheel apa? Oh, ini namanya truk molen. Nah, truk molen tuh. Ini Dump truck. Ini dump truck. Jangan lupa like dan cakai. Kamu beli apa? Beli mainan apa? Dokter-dokteran? Sama apa? Masak-masak. Oh, masak-masakan. Beli mobil-mobilan aja. Oh, mobil ini nang. Mobil apa ini? Oh, nggak ada dan es krim, burger. Terus beli apa ini? Ini apa mainan apa? Playground. Wah, apa lagi yang kamu beli apa lagi? Tuh, game lagi juga enggak? Sama beli ini construction truck. Nah, kamu beli yang mau buka yang mana? Ini, ini. Nih yang ini dulu. Es krim ya. Warna apa sih es krimnya? Kok Raka beli mainan begituan sih? Raka mau jadi koki ya? Mau jadi chef ya? Mau bisa masak Raka? Tadi Raka mau beli masak-masakan nggak jadi. Jadinya belinya yang es krim aja ya. Nah, ini es krim warna apa ini? Kita buka. Ini es krim warna apa? Hah? Oh, copot. Es krim purple. Ini pink. Ini blue. Ini apa sih? Wah, ini apa ini? Ini apa ini? Coba kasih tahu bunda ini apa ini, Nak?
Bianglala itu mah. Bianglala ini. Ferris wheel. Bianglala atau Ferris wheel. Ferris wheel apa? Loh, di mana berdiri? Itu ada kakinya tuh. Oh iya. Nih ada kakinya. Tadi udah buka semua nih. Oh, yang biru itu kakinya tuh. Nih, ini ada apa ini, Nak? Gimana ini nanti dah? Nih ya. Dipasang ini slide. Di slide. Wow, oke. Tuh, ini ada orang-orang dede bayi. Wow, dede bayinya. Dede bayi. Dede bayinya perosotan. Nih, dede bayi. Ada berapa dede bayinya? Tiga. Ada 3. Bajunya warna apa aja dede bayinya nih? Nggak mau. Nih, kita taruh sini nih. Tuh, mana sih? Ini ya. Tuh. Perosotan dede bayinya di sini, Nak. Dede bayinya sini. Taruh. Oh, naik-naik ke sini. Oh, gitu naik-naik. Slide. Wow. Oh, ini kayak yang tadi Raka di playground. Hah? Nah, dede bayinya naik situ. Nah, satu lagi duduk. Jatuh deh. Dede bayinya deh. Tuh, udah pilih. Dede bayinya duduk di mana nih? Nggak bisa didudukin ya? Ini aja deh. Nah, gitu mainnya. Nanti kita buka dulu. Ini sama ini apa? Construction truck. Ya, ini mainan truk pertama. Ini mainnya yang cowok nih. Ini cowok nih baru. Tahu Raka nontonin film apa kayak itu, video apa tuh, dia seneng tuh ngeliatnya. Oh, ini Nak tuh, ini apa namanya, Nak? Excavator ya. Ini Nak, excavator. Wuh, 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 wuh. Ini mobil apa ini ya? Sama ya? Apa itu? Udah, ini mobil apa nih? Ya, gitu lah pokoknya. Temennya itu stum mobil itu tuh roller tuh. Oh, ini namanya truk molen. Nah, truk molen tuh. Ini Dump truck. jam truk. Perosotan semua. Ini juga sama. Beko itu. Oh, beko, ini beko.